Lapen yo. Nanglitum neli laso kitap pu nangpidet pe he lang na he. At least kangbura teman ke. Dak kopilo ipu. Dak pulo, Bamun anghu pensi Bamun cheplanglo. Bamun a-chief. Bamun a-chief, Brahmin a-chief. Anghu pensi Bamun atum akhei, Bamun akhei cheplang. Kshatriya atum, la adun tho abang Kshatriya pulo. Latum abang ke aphang pensi cheplang. Boisyo atum abang, la business keklem atum, akhei atum abang, la ta dei, itum Karbi atum business klemdunlote Boisyo kalilo, lake akhei alam pina. Lasi, Boisyo atum ke, Bamun apok pensi cheplang. Anke, komat atum do, Kshatriya atum ke koi, Shudra atum, lake kangdei ne atum do, kangdei ne atum pulote, ilitum Karbi atum aphanta, hadaksi nangbidun koklo, tribal atum aphanta, latum ke Bamun akengpak pensi nangkechon, ya ding. Bamun akengpak pensi nangkechon. Lasi BJP atum non keklem. Alanglitum klemkle di jokji. Athema alanglitum BJP atum aphan ke, BJP atum aphan ke RSS atumsi order kipi titi. Non kosonsi order kipilo ma, la-an ta dolo. Non Karbi Anglong cheplangbomlo. Ilitum unconscious. Emek prang predet si ilitum chininedet ason cheplangbomlo. Bamun atum akengpak pensi itum manlo pusi pu. Ajahak atum pulo, kali pu arnisi het, Orissa pen inut a-professor vanglo, neli pulo netum tribal atum aphanta akengpak pensi nangchon pusi nangtum kipu ke pulo he. Amat pupe, pu, alangli pu. Schedule caste atum aphan kipu chot ke, pu ya dei na pu. Seta kali la ta ako akitap dothulelo ti, laho. Ladak akitap ako dothulelo. Akitap ador leke thudor keso doidoi ta kali, nanglitum lang tame. Chenam loklok tame ador ta sose. Sika phok ke, lason chot ana de. Bhagavad Gita. Dak pulo. Chapter 4 lapen angdengso 13 along pulo. Pirthe ke monit ingdeng phli vet kedo. Ingdeng phli vet. Ingdeng isi ke Bamun lo, ingdeng isi ke Kshatriya lo, ingdeng isi ke Boisyo lo, ingdeng isi ke Shudra lo. Dak tribal pu tokte. Tribe pu tokte. Tar mane tribe ke hala Shudra alongsi dolo. Halatum ateng ke. Lake Krishna si pu. Ante itum aphanta hala a-class kangdei ne alongsi bikoklo itum aphan. Lasi non BJP asorkar atum council penta kopi apotsi appointment tribal atum aphan pipedet? Master kopi apotsi pinchongchedet? Kopulo akengpak arong kedo abang le lo kethan thekpo. Alamthe ke lahelo. Nang ke kengpak arongsi do nangji. Kethanji abang kali nang ke. Lasi appointment ta pipe. Appointment ta. Abinong ke council alongsi jat ta keklem nangji, grade 4 an ke. Grade 4 pen grade 3 an ke council alongsi appointment pinangji. Grade 2 pen grade 1 ke lake Assam government si klempo lake. Grade 2 abang ke lake state government si klempo. Grade 1 abang ke lake APSC pensi klempo, Assam Public Service Commission pen. Aron ateng ke. Non ke, itum Sixth Schedule along pulo, nangtumsi jat ta klem helo pulo. Klemnon nangtumsi pulo. Amat non ke, peon, chowkidar, LD assistant, master, kangvai anta ha Guwahati si keklem. Hadak pensi nangketoi. Kopi apotlo lake klem? Lake klem ke Karbi tribal atum an Khilonjia Ohomia lapen ke Adivasi atum an ke bamun akengpak pensi nangkechonchot ke latum ke kam si klemchot ni, keter keter akam, kaso-ur akam, bang ahi kevar, kasapha, kako, lahei akam si klemchot ni. Halatum kipu. Lapotsi ilitum aphan sakori nangpipe. Lapen itum aphan nangkapiduk akam si klem. Non ilitum akehai Richard Tokbi aphan arjute neli ke klemkle puji. Neli ke klemkle puji, aho, klemkle alangli methang ke. Seta alangli BJP alongsi dolo ke di, amne kehoi dun abang lo ke di, alangli. Lahelo. Aning arlo pen ke APHLC nangkedun kangtung ong haidelo, neta chini. Athema aphusar ta alangli APHLC, Joysing Tokbi akehai, Kalimala. Alangli APHLC a-leader. Lapen alangli po, lapen apunu apesar atum anta APHLC amonit saise, Nelson Tokbi, lun ta lunpik. Lapen ke Wilson Tokbi, lapen komat mat lone a-Tokbi dothulang. Halatum anta APHLC saise. Nelitum ha Shillong APHLC a-rally, meeting dunrapet titilo alanglitum pen. Lasi neli chini, Richard Tokbi ta aning arlo pen nangdun ingtungpiklo APHLC along. Seta alangliphan kokhet. Alangliphan RSS atum kokhet le. Athik the te alangli ta Bharat Mata ki Jai pu hangdundetlo bon. Hangveklo alanglitum. Bharat ke pilo, Mata ke pilo. Hangdunde ko chinine alang, thang be hang un ta bare pulo. Di? Bharat ke isi a-tribe lake. Karbi pu ason a-tribe lake. Bharat a-tribe lake. Anke Bharat ke lake Ram akorte lo, ai-ik akleng lo. Bharat a-tribe lo. Bharat a-tribe manlo alanglitum. Lapen halabangso Bharat a-tribe aman, amen pensi India adang sita adet amen ta irdetlo. Jongsi ilitum Karbi atum chanpik hangjang, ron ta chedanpik hangjang pu asonte India adang sita Karbi Anglong pusi pudetji apotlo. Sita itum undun-edetlo halabangke. Ba Nagaland pudetji apotlo, Garo Hills pudetji apotlo. Sita itum undun-edetsi hala Bharat tribe atum, halatum adhormo pen jat pen vanlo, amat ilitum aphan pilulo. Halatum adhormo ateng ke itum ke alum itum akeng pakarum si do. Sita labang itum aphan nangthanthedetlo. Amat itum lutdun karetlo. Non lasi ilitum BJP along ba Congress along ta kedun ta nelitum party si kedun ke. Puji mene party. Ya. Party le politics le ko. Pwede. Arong ta halaso ke don thomkep, don thomkep lote the-olo hedi. Ningkan phokep aphrang ke don thomkep arong lote the-olo. Don thomkep do. Ar-om luk kai ta halabangso arong. Amat alangli thilotlo. Asopo abang ta kangbura man pe ako thithulotlo. Amat non asomar atum pilo pu. Nangdodun thekthe te nangdodunri. Iya. Amat alongle ta, la mekar atum alongle ta nelongle pu chematha amat abang ke jorlap. Nelongle hai si ke nevar ke. Ye. Nangtum ne mekar chot na. Pu ye. Damnot. Amat damruklo. Amat arong avedet non. Konatsi mekar atum dam-et si rong itu thekjilang. Theklong dorlo neli arong amen ke pupidet. Son do-olang. Lasi rong asar atum helo arpu kethenei. Mekar atum aphan nanglitum arong, ilitum arong, nangkepedodun long, nangpedodun aning kaparong lapuson nangji. Anke ilitum arong thepo anke. Erong thelo te ajakong ta thepo. Kachesong ta thepo. Non ilitum Karbi Tika arong. Tika arong lake American Missionary atum si arong ta keseng labang ke. American arong pulote nelitum Tika arong helo binong ke, non ke American do ke, non ta avelo, seta kecheng ke halatum lo. Aphi ke Ingti arong pinchong det lo. Muhuri Ingti laphan, Thengkur Sing Ingti, alanglitum aphan kangbura pinchong lo, rong asar pinchong lo, alanglitum si dengdun det lo, lama si Ingti arong pin cheplang det lo. Non, nelitum Teron arong pen, lapen Kro arong pen, havar chethakdunsi Tika arong cheplang lo. Amat ahavar bihek, ahavar bihek, ahavar bihek seta, hala akangbura atum abang chinghonpiklo amekar atum aphan. Kopusonsi klem nangji ma latum kedo mesenji aphan. Amatsi arong ke non ke don pharo plengkeng. Ahavar ke bipik hang ya hadak ke. Hidi ta ave. Inglong thepai saisi hadak ke. Seta halatum kanghon pen ajok monit atum hadak do ingtunglo, non don pharo plengkeng. Lapusi itum rong asar atum abangsi jasemet arpu kethe. Lapen det kekim ke political akam lo lake. Nanglitum political pulote election kethur pura mathari. Election kethur ke lake political akam isi achet chot anat lo abang ke, isi achet chot anat. Election kethur akam abang ke. Political pulo tangte rat atum aphan kapangri, det kekim, lake political akam lo. Lake rat atum aphan, rat atum pen pensi keklemlo mati di. Lake rat akam lo. Oh, hapu hala pu lama ningje hedi hala news hedi. Oi. Nangkedodun atum aphan, Khilonjia Khomia lapen Adivasi atum aphan abangke hala constitution ateng pensi District Council longle aphrang pen nangkedodun atum aphan ke, latum aphan ke isi law ateng pen itum langpon nangkokpo. Seta non District Council longdet pen aphi Bihar pen kevang, West Bengal pen kevang atum aphan abangke, labangke itum ipidun thekdet pu. Nang methang adet do-etlo pusi labangke dak nangpasiksakdun rinot. Athe Sixth Schedule along pulo, angdengpi ingkoi along ke, lake tribal inglong arat alongri pinaklo lake. Nangtum aphan nangkelang selet ta kalilo, jat ta kalilo, lake netum aphansi sorkar ahin pen jakong odhikar rights nangkepilo. Labang itum pudun thip nangpo. Lasi, lahai pichunji pulo tangte, APHLC aphan pehaidun nangpo, APHLC aphan pehaidundetlo pulo tangte kehai chot ta kali, mo pen sar pulo ke di. Akam keklem abang un nanglang, thek nanglang, angthin ta the nangji, klemdun thai nangji, government pen chedandun thai nangji. Di, arnisi seminar ason BJP atum si kebilo inut ta theklongle. Lapen lapu West anatthu tovar so si doma pu. Lahai nangpun lapsi patta ke pi-unji, tokjir nangji ladak. Non tokte pin pen survey ave pin pensi nangkeron pulo tangte lake ne kamatha jongjong kamatha abangke rat aphan kepaluma pusi neli chinidun. Athema nangli damde pin pen halaso ahem along chiri ko-an lo kedo, kosonsi mondol along chinipo. Chinine lake. Ma chinipo he. Chinine ke di. Nang longle, suppose nangli men pondetpo, nangli address ta pondetpo, nangli arta ta pondetpo. Seta nang longle la chiri ko-an lo kedo ke, puke lake nangli along personally vang pen arjuje tik ke chini un-e, ba punpe tik ke chini un-e. Non abangke patta keron lo ta ho pu, ko-an alakh ne patta piji to. 5 lakh ko-an ha? 5 lakh 56 si patta piji. Kele bodi. Lasi alongle chiri ko-an dong ke done. Ko-an dong kethene. Kopi apen dong patta kepine. Mate ajo ajo si nangpun chor huma pon melu. Nangtum mekeyang phi he. Mondol atum ajo ajo dong survey vangjoi vangjoi ma pulo. Di, seta ajo ta vangjoine ta jibon. Methan kedo hem ke methan ke-udun seri le ma. Ajo vang un-e tahai. Lasi ning thu nangne council atum ke kedamtang tame, Lumbajong asor aphan ta kepalutanglo, patta amen pen, longle keron, longle patta keron pu aphi ke duplicate saise pu. Lasi rat atum abang cherok untok nangji, lake procedure do. Nangli hem vangvek nangji, mondol atum abang chingkivek nangji, SK atum vangvek nangji, nang methang na chedodun nangji hadak ke. Lasi laso abang apatta keron abang ke lake kachobai ma pusi neli mathapon. Seta non keklem thu abang ke kopilo, laso patta keron abang ke BJP atum campaigning athai ave ong amat, la mondol mane ARO revenue department atum abangsi othiplo. Latum abangsi ponpo, hala meeting along ale kacho-enji aphan. Abinong et ke bang patta ke bang mondol office si pi bodi. Hadak si klemdam nangji mati ilitum ta. Non abang ke athai ave ong ma latum abangsi kachiriplo. Mondol atum abangsi. Lasi itum lutdun nangne don marli atum, itum APHLC le kehailo pulotangte, ilitum ke patta ke pubomlo ke rong asar atum ateng, traditional system de aphrang ateng pensi ilitum patta ta selamdetpo. Lapen ilitum patta aber along tokji, "These lands belong to," komatma amen tokdetpo. This land cannot be transferable, cannot be transferred pu, laso along leke transfer un-e for non-tribal. Keche atum aphan transfer un-e pu apatta aber masi itum ketok un tangpo kehailo te. Si hai dei puke. Mathathe nelitum ahok alam lake. Abot kami nelitum chini. Athe ningkan hini kethom election par-et, 2000 anta parte mati, Duarbagori abang ke. Seta non ephong election abang ke, phak phak. Di, Congress pen BJP chelangpet ta APHLC abang join thune. La-an si elong thu mati Duarbagori ke. Neli chini ladak. BJP leader komat mat ma, Congress leader ma, komat mat ma atum si itum APHLC aphan kam nangklem pima neli chini. Nanglitum ta chini tahai, ba chini ade ta tahai seta mo election apor lote nangcheklang pulo atum. APHLC along atum nangcheklangpo, nanglitum theklongpo. Penang leader aphan ke election arui. MAC la Tokbi amatsi, komane aphan ke lakh 5, komane aphan lakh 8 kethom dan gente. APHLC pahai hele dei aphan. Tenglunde, lason leader ta do ilitum along. Tangka, tangka non tangka kan kaduri apor saide. Tangka kaduri apor si ilitum aphan komane ahem lakh 5, lakh 8 kethom, lakh 8 kethom dam ke lamso kali don atum. Seta tenglunde. Lasi non ephrang kevang chenangan setame Karbi Anglong arlo APHLC kapangtangji aphan lapen Autonomous State itum aphusar atum ke aning ke-oi pensi kethi saidelo. Neli kachini ateng pote la phusar Aidang Ingti lake aning ke-oi pensi lake akai si lake kethi nanglo ada lake kachi-oi nanglo lake. Council arlo Hemprek tenglunde nangji komarli pu MDC angbong kaningje abang inutvet. Laso bakle ongdung atum bang hosut ke bang 15 ne bang 2 ne anda MDC. Kangnek choi Raidang Ingti aphan. Ha chomang abe kedun kamo ajak kamo pipi ne ke koitha. Lasi aning kejang yong sana neli ke council pen hana, council pen tame nangbar plot lo mati. Lasi, ilitum aphusar atum aphan. Dei. Ilitum aphusar atum aphan chematha dam pen. Halatum akai isi, ahut isi akai isi, aning ke-oi pensi halatum ke chevoi nanglo pirthe pen. Seta, pini arni, halatum aning ke-oi alar. Karbi Anglong arat aphan ahirjume kevanpi labangso Hemprek kevan ke, pini arni ke Duarbagori arat nangli lapen neli helo don atum. Ilitum chematha nangji laso alam. Ilitum tengne nangne. Dak CM atum vanpo neli kota hini thom lo theklonglo. Neli ke ahok alam, nanglitum message, neli speech pilo pulo tangte neli ke dhorom alam pini ke palem dei. Seta ningje nangkokpo pini abang ke. CM Tuliram Ronghang jongsi la aron kimi atum kedo adim damlo pulo tangte aron kimi atum aphan kirung loke aphan sale neli ke lam ningjeje. Ako neli theklonglo, neli lapen Duarbagori havar ke asap Christian ongchet apot, dak abang ke Bible alam si nanghum ladak. Dei, arnisi ta konat ne alangli lam kaningje dole, je, hala, koson meng, Roman 13:12 along ketok, Roman 12, 13 anso 1 pen 2 along ketok. Je det chari aphan ke, asongja apo aphan ke arnam si kangvai. Lapen arnam kangvai amonit aphan ke rat atum jongsi, komane atum jongsi, putur kachikam lo pulo tangte amen nasi lake kangsai chivanlo pu. Seta, neli kipuji abang ke lahelo, nangliphan arnam nangvailo, nanglitum BJP team Karbi Anglong aphan nanglitum aphan arnam nangvailo tahai meme. Seta nanglitum kachiparokai aphan nanglitum angho pen nanglitum nanglam chingkuri. Lake konatsi ketoklo pulo tangte, neli te nangpaklang thek. Nanglitum hala Christian atum Bible alam si nanglitum ke-enlo. Neli nangpaklang thek. Exodus 27, kebar angdengpi 27 along pulo. Nangtum akejoije pen rat amei along nemen enthapri, ne kingthir. Thou shalt not take the name of God in vain. Nemen ke-enthap, Arnam si kipu dei, nemen ke-enthap nangtum kachepatari thap along enlo pulo tangte nangtum si kangsai phui. Itum APHLC atum ke dhorom apharman itum ke keseng kali. Karbi Anglong arat Hemprek ajoine Sixth Schedule pangtang jangji pu ajoine si itum ke pini arni Karbi Anglong arat atum ke Sixth Schedule awareness program ta bibom. Komane dhorom pangtang nangji, konane lason nangji pu aphan kali. Ta non kacharibom BJP atum, a-leader atum aphan komat tong apar ini atum. Ahavar tin damlo pulo tangte lahai alam si thaki. Konane aron ban arong damlo pulo tangte halahai akaprek adhorom aphan sorsa dampo. Konane Christian arong damlo pulo tangte akaprek adhorom aphan sorsa dampo. Religious dirty politics pathu. Lapen ilitum chire nangji. Lasi ilitum lahai pen bang itum matha pame nangji. Ako laso alam ke hala Bhagavad Gita. Dei, Hindu atum ke-en Bhagavad Gita angdengpi 16, 17, angdengpi 16, angdengso 17 along dak ketok do mati hadak ta. Hadak Sanskrit pen bisi toklo. Dak ketok lapen lo, Atma Sambhavita, Stabdhas Dhana, Mana Madhavita, Ya Jante Nama, Yajnaiste Dambhe Na Vidhi, Purnavakam. English pen bisi pulo, self conceited and stubborn people, full of pride and arrogant in their wealth, perform ostentatious sacrifice in the name, only with no regard to the rules of the scripture. Hala aning arlo kachipindak atum, aning arlo keter atum ke, lake athak si Arnam amen ke-enchot. Aning arlo kethang ta ave latum. Rat angbong latum ingthirlo, netum ke Arnam si netum aphan kangvai pu kachipindak ke lake latum ke ini aphan chot pusi pu. Hala ke Bhagavad Gita angdengpi 16 angdengso 17 along si ketok. Lasi non kedobom Team Karbi Anglong atum, la religion amen pen dirty politics kapathu abang ington nangji. Nanglitum kopisi rat aphan keklem ma? Nanglitum kopi a-development si rat aphan kevanpi ma? Nanglitum Hemprek apharman ko-an klemlo ma? Lasi rat aphan abang kepaklang nangji. Kalile kalile alam kepon thap pen. Dei, lahai abang ington nangji. Non het Karbi Anglong Day katalon. Non het Karbi Anglong Day katalon Taralangso along ta opening ceremony arni amatsi Howraghat a-MLA Dorsing Ronghang abang ke direct itum asar J I Kathar mate APHLC aphan si humlok. Ante lake BJP a-meeting ma, mate Karbi Anglong Day, Karbi Anglong apharman atum keklem development akam keklem si chepaklang bom ke. Sob kaparlin saide. Lasi ilitum emek pada theklonglo, non kedobom BJP atum, Team Karbi Anglong kachekrong atum ke, latum ke just corrupted leader. Corruption kachingbai nathu a-leader. Jongsi corruption kali pu asonte, pini National Party ko-an nahai alo, BJP non ningkan pho nangchok-etlo. Pi pusi ne Deithor kan ha Rongbonghat, Chukila, Chipathor atovar pini arni selam un-edetlo. MAC hana thengno masa tu jangplung. Barekha le chehela bong aso tovar. Ningkreng ta tu jangplung. Development akam keklem lake, kapachobai latum ke. Lake, mekan thekdak saidelo. Lasi lahai a-leader atum pen ilitum chere nangji. Chere nangji. Lapen lapuson a-leader atum aphan ke ilitum election nanglelo pulo tangte nanglitum Duarbagori arat atum ason athaksi Karbi Anglong arlo constituency 26 along nangcharlidun nangji neli puji abang ke. Constituency 26 Karbi Anglong arlo a-leader atum ta, arat atum ta, Duarbagori arat atum ason charlidun nangji. Dojoi dojoi mata BJP parenda. Lasi non kevangji MLA election lapen MAC election setame lahai a-leader aphan abang ke ilitum mare bidai dak nangpo. Political a-career aphan bidai dak nangpo, parenda nangpo. Nangklempi theklo latum, un-elo latum. Lam chopai saidelo latum kaningje. Amethang aphan si chenangchot saidelo. Apotsi lapuson a-leader aphan abang ke ilitum langle nangpo. Lahelo. Lasi kejutsi APHLC karjap lake Karbi Anglong, Inglong aso lapen ke dak akaprek kedo barim akhei aphan si itum karjap. Binang apotsi nanglitum dak Duarbagori arat setame, non ephrang kevangji lang an setame, nanglitum aphusar aphan chematha dam pen APHLC along nangkecherap pen chikudunji aphan. Lapen ke APHLC along nangkedodun thiji aphansi nangtum aphan choningrilo. Lapen APHLC alongsi kehailo pulo tangte phurkimo ateng langdamsi Duarbagori constituency aphan kachingthur nai a constituency APHLC pen itum selampo. Lahelo. Lasi la-an la-an thansi neli lamthe pi-iklo. Kardom.